Iḥu. Ay a baba uḥnini, ay a baba uḥnini. Hop, on y va. Allez. Anda telliḍ a gma, anda telliḍ ay aḥbib-iw, anda telliḍ ay aḥbib-iw, atah, atah, atah uḥbib-iw nekkini, atah, adi, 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 adi. Ay a baba uḥnini, aḥbib-iw, atah uḥbib-iw, atan mon ami, atan gma. Ih, atan gma. Attan yemma, attan yemma, attan yemma, atan gma, attan yemma, attan yemma, attan ma maman, attan yemma, atan gma, attan yemma. Ḥedd ḥnu fell-awen. Eǧǧ kan ad ruḥeɣ ɣer yiwet lḥaǧa iqat. Eǧǧ ad ruḥeɣ ɣer yiwet lḥaǧa. Ad ɛerḍeɣ ad ruḥeɣ ɣer yiwet lḥaǧa, ad waliɣ, ad seqsiɣ kan. Ad seqsiɣ ɛemmi Google. Ad sṭebṭbeɣ s axxam. Anwa? A Ḥmed Aberkan. Wa ɛemmi Google. Ah, tenɣiḍ-iyi a Ḥmed Aberkan. Eǧǧ-iyi ad ṭṭseɣ. Bla Ṛebbi ma teṭṭseḍ. Wa ɛemmi Google. Ẓriɣ kan ad ffɣeɣ, ad k-wwteɣ s ujenwi. A ɛemmi Google, la k-ḥwaǧeɣ urgent. Ata yeffeɣ-d ɛemmi Google. Yella yeṭṭes. Acu teḥwaǧeḍ? Acu? Acu? Ur ttṭebṭub ara s axxam-iw. A weddi, bɣiɣ ad k-seqsiɣ kan. Mačči kan ad d-seqsiḍ, seqsi les secrétaires-inu. Ah oui, la tesɛiḍ lḥeqq a ɛemmi Google, ruḥ ad teṭṭseḍ, ruḥ. Ad seqsiɣ les secrétaires-inek. Tura kan ad seqsiɣ. Est-ce qu'on peut avoir de la pluie à Tizi Ouzou ? Selon meteoair.com, la probabilité de pluie aujourd'hui à Tizi Ouzou est de 0%. Le temps à Tizi Ouzou en ce moment est ensoleillé avec une température de 6 degrés Celsius. Wa ɛemmi Google! D acu, d acu tebɣiḍ? Hah? Nniɣ-ak, bɣan ad k-kksen amkan-ik lecyax lǧameɛ. Amek akka i kksen amkan-iw lecyax lǧameɛ? Ah, ẓullen, ẓullen bac ad iwet ageffur. Amek ara ẓallen, i mbeɛd, amek akka ara ẓallen akka? Mbeɛd akkagi, ẓullen bac ad kellxen Leqbayel. Ad kellxen aṭas i yeṭṭsen, Iqbayliyen, teẓriḍ, ḥaca iḍes, Iqbayliyen d ifini, d Imiksika, ḥaca iḍes. Les fainéants, les Mexicains, ttarran-tt kan i yiḍes. Aɣelben imcac. Ẓriɣ ak-d-iniɣ a Ḥmed Aberkan, anɛam a ɛemmi Google. Lukan ilha yiḍes, wa tili amcic ad yaweḍ annect tfunast, wa annect uɛejmi. Aḥeqq Rebbi ar tesɛiḍ lḥeqq a ɛemmi Google. A lukan ilha yiḍes, tili amcic yezga yeṭṭes, ad yaweḍ annect uɛejmi, annect n uzger. Wellah ar tesɛiḍ lḥeqq a ɛemmi Google. Donc, a Leqbayel, mazal ttkellixen-ken. Ah, mazal. Aẓullen limamat, aẓullen di Bgayet, aẓullen di Tizi Uzzu, aẓullen di Tubiret, ad d-iwet ugeffur, après di iṭij i d-icerqen. Lxal iruḥ-d ugeffur. Iruḥ-d, iruḥ-d ugeffur, iprépare-d iman-is ad d-iwet. Mbeɛd ẓullen, dɣa iruḥ yerwel ugeffur-nni. Iwala-d iqenduren, ičumar. Iwala-d akk ifassen ad ttruqen. Dégage, dégage. Iruḥ, iruḥ. Iruḥ. Aḥlil, aḥlil. Iruḥ. C'est incroyable. C'est incroyable. Ah, ɛemmi Google, bonne nuit. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, ha? La, la, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ, ur ttɣal ara tessiwleḍ, ha? D'accord, a ɛemmi Google, wellah ma ɣer akk ay tessiwleḍ akk. Mais ma ḥwaǧeɣ lḥaǧa, ad k-d-iniɣ. Ah oui, bien sûr, y a pas de souci. Nniɣ-ak-id sɛiɣ les secrétaires, siwel-asent i nutenti. Ṣaḥit a ɛemmi Google. Aya, bonne nuit. Iruḥ ad yeṭṭes ɛemmi Google. Ad as-degdgeɣ, d afelleq. Awa, ɛemmi Google-agi d amcum. Les frères musulmans tthuddun s wudem n lislam. Les frères musulmans tthuddun s wudem n lislam. Ma tɛundem-ten ad telsem aqendur ɛmam. Ma tɛundem-ten ad telsem aqendur ɛmam. Arraw-nwen, arraw-nwen, axxam atan d leqmam. Arraw-nwen, arraw-nwen, axxam atan d lemqam. Ur ten-ttaǧǧa, fragen ɣer t-id-zegren. Ur ten-ttaǧǧa, fragen ɣer t-id-zegren. Dderya-nneɣ ad sseɣren, lif d lhimza. Ur ten-ttaǧǧa, dderya-nneɣ ad, ur ten-ttaǧǧa, fragen ɣer t-id-zegren, dderya-nneɣ ad sseɣren, lif d lhimza. Rǧu ya gma, lmus lɛec i tettmesda, tamekḥelt ass-a d tamɣa, ad neffeɣ tura. Ad afleq taɣect-agi, ttuɣ-tt. Awa, kečč mačči d achanteur keččini. Non, nekk mačči d achanteur, ad smekti kan, smektaɣ akka. Mbeɛd lɣaci ad d-mmektin, ad d-walin, ah. Akkagi. Ixleḍ lḥebb d ukerfa, uma ḥkuɣ uma riniɣ, s ulac teṭṭuqeɣ tezla, iɣli-d lekdeb la ttwaliɣ, intaɣ waram n tura, yula d Ben Bella, as-yeqqar nekk d amaziɣ, d Ǧerǧer icfa, asmi s-yenna, isem n Leqbayel ur t-ǧǧiɣ, ayuu. D acu d-iṣeḥḥan i tudrin, lemmer nettxemmim, nerwa gar-aneɣ am degger, d atmaten-nneɣ d-yettawin, icekkur ad tergin, lakk d taɛrabt ɣer Lezzayer, ayuu. D asdegdeg, akka d asmekti kan. Alors, imi tennam ihi, imi tennam ihi, les frères Mouzmouz, les frères Mouzmouz. Eh ben, nekkni ass-agi nesɛa ttawil. Win ur nessin ara, win ur neɣri ara, win ur nefhim ara, win ur nebɣi ara ad ifhem, win iɛeggzen, win iffenyenen, ur yezmir ara, win akken ur nsell ara, win akken ur nettwali ara. D acu yellan? Yella Google. Ruḥ ar Google. Ama ɣef Lqur'an Lkarim, subḥan Llah lɛaḍim, subḥan Llah lɛaḍim, a Ḥmed Aberkan, iqqa tufa taqerɛet n ccrab tmerki subḥan Llah lɛaḍim. Tagi, Bordeaux, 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 ah, tas tmerki subḥan Llah lɛaḍim. Donc ḥalal, tagi ḥalal. Acu kan tura, xaṭer ad sdikuvriɣ-d kra n leḥwayeǧ, ay atmaten. Ad terwi tebberwi. Ad terwi tebberwi. Wa teɛqel, mačči d Faḍma ara iɛeqlen argaz-is. Dominique. Ɛeqlen argaz. Alors, ad nruḥ tura ar yiwet n lḥaǧa, init-aɣ-id, annaɣ a Ṛebbi ma lhant tigi, init-aɣ-id, init-aɣ-id, d acu-tt tagi, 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 yenna-yas, ih. Yenna-yas. قضية الضرب دي شبهة خطيرة جدا. نعم. واحدة واحدة معانا مولانا. أقول إن الله كرم المرأة بهذه العقوبة، عقوبة الضرب. Ah, ya ddin Ṛebbi. إي والله. Eh, ya ddin Ṛebbi. Aǧ-as-d nɛawed, ɛawed-as-d, ɛawed-as-d, ɛawed-as-d. قضية الضرب دي شبهة خطيرة جدا. نعم. واحدة واحدة معانا مولانا. أقول إن الله كرم المرأة بهذه العقوبة، عقوبة الضرب. كيف؟ كرمها بالضرب؟ إي والله. مش معقول. كيف؟ كيف؟ قال نبينا صلى الله عليه وعلى آله وسلم: ولا تضرب الوجه. الله. ولا تقبح. شوف، كرمها، إن ضربها لا يضربها على وجهها، حتى وهو يضربها لا يسبها ولا يشتمها. Ay a ddin Ṛebbi, teẓriḍ a tameṭṭut yettlusun lḥiǧab, inɛel ddin Ṛebbi n baba-m, inɛel ddin Ṛebbi n yemma-m a rrxisa, ma tettebɛeḍ ddin am wagi. Teẓriḍ, ikerrem-ikem Ṛebbi i tiyita. Tiyita ad kem-iwet am aɣyul, ar waɛrur, ar uɛebbuḍ, ar iqejjiren, ar utertur, mi ur kem-id-ittergam ara, ur kem-ikkat ara ar uxenfuc. Ah, bac ad ixeddem yid-m bouche à bouche. Axenfuc-im ad iqqim akken. Ah, ma aɛrur-im ad izzegzu, aɛebbuḍ-im ad izzegzu, iqejjiren-im, atertur-im s uɛekkaz. Mais c'est pas possible! A tiḥeǧǧabin, ttlusumt lḥiǧab. Ruḥ a ddin Ṛebbi n baba-m, tbeɛ yemma-m, tbeɛ laṣel-im. Tixer-ikem akk i ccɣel-agi. Mačči akka i t-id-yennan, ah? Ah, d acu i t-id-yenna wagi? D ačemɣar n ddeɛwessu i nwkent. إذن هو يضرب للتأديب، وإذا ضرب لا يزيد عن 10، وإذا ضرب لا يكسر عظما، ولا يقطع لحما، ولا يكسر سنا، ولا يفقأ عينا. أدب عند الضرب. إذا ضرب عند التأديب لا يرفع يده إلى C'est-à-dire tameṭṭut, mi ara tzewǧeḍ yid-s, ad tt-id-tawiḍ deg uxxam-nsen, c'est-à-dire ur tetturebba ara. Ilaq d kečč ad tt-irebbin. Wissen ma tetturebbaḍ keččini déjà? Ma rebban-k deg uxxam-nwen keččini tesɛiḍ kra n ttrebga, neɣ d tameṭṭut neɣ ad trebbiḍ. Alors que nekk wala, nekkini d tameṭṭut-iw i yi-irebban. Wellah ar lliɣ ar d aḥraymi, d mmi-s n leḥram, bla Rebbi ad ffɣeɣ akk iberdan. Ma ẓriɣ anda tedduɣ. A lukan mačči d tameṭṭut-iw i yi-d-yerran ar droit chemin, sur les rails, ma lliɣ akka lliɣ ass-agi. Di kullec! Di kullec! Di kullec! C'est pas vrai ça. C'est pas vrai. Amek i tqebleḍ a tameṭṭut? Amek i tqebleḍ a ddin Ṛebbi n yemma-m, a yelli-s n leḥram, a yir tacmat, tazerriɛa tafuḥant? Amek i tqebleḍ ad tettewteḍ, ha? Lkarama, ikerrem-ikem Ṛebbi s tiyita. Meɛna mačči ar uxenfuc, ur m-d-isseɣlay ara uglan. Bac akken bouche à bouche, ad temmelḥeḍ, ad kem-ittwali, mi aɛrur-im ad t-iɛeggeb, aɛebbuḍ-im, iqejjiren-im, atertur-im, s ukrabac, ddin Ṛebbi-inem. A s ukrabac, a yir zerriɛa, a yir ccmata. Ruḥ ad tekkseḍ lḥiǧab-im. يضربها بحذاء صدره. كل هذا تكريم للمرأة. ويضربها بحذاء صدره. بحذاء، mačči bil-claquette. Claquette, zik-nni tekkat-aɣ yemma s tklaket, baba yekkat-aɣ s tklaket. بحذاء، بحذاء, arǧaw ndawa s wacu, بحذاء, ad twali. وأضربها بحذائي. Ha ya ddin Ṛebbi ma tewteḍ tameṭṭut s wagi. Abla Ṛebbi ma tuɣal ad taf iman-is. بحذائي. Mačči bilklakati. Xaṭer klakati, neɣ lbelɣiwati. Ur tekkat ara s lbelɣiwati, neɣ s leklakati. Wwet-itt biḥidai. Hayma. Ad tafeḍ istawin. Muqel, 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 muqel. Biḥidai. Wa aḍrubha ila ṣṣadri. Mačči nekk i d-yennan, ur d-nniɣ ara. D-nniɣ ara, تحتاج إلى تأديب، تحتاج إلى تأديب. فكيف يؤدبها زوجها؟ بالوعظ، فإن لم ترتدع ولا تنزجر بالهجران، فإن لم تنزجر بالضرب، وجعل شروطا للضرب: لا تضرب الوجه ولا تقبح، وأنت تضرب لا تقبح، لا تسب ولا تشتم، يا ابنة كذا، أنت كذا، لا، ممنوع هذا في الإسلام. طيب يا مولانا، لكن لها. يضربها بإيه؟ يضربها، بإيد؟ نعم. بعصا؟ صحيح. بإيه؟ قالوا إن ضربها يضربها ضربا غير مبرح لا يترك أثرا. يضربها بعصا. أب، أب، أب. وأضربها بعصا. هاو العصا. Amek ur tettaǧǧaḍ ara ccama? S lɛaṣa, lɛaṣa, haw lɛaṣa. Ad d-inin Ṛebbi, ma mutaḥǧiba. Bla Ṛebbi gemmam, a lukan ad kem-aɣeɣ ad m-sserwuɣ tiɣrit. Ar s usebbaḍ, biḥidai wa bilɛaṣai. Bac ad trewleḍ, ad tekkseḍ akk lḥiǧab-nni. A yir zzerriɛa. Nesɛa-s nekkni tagi? Nesɛa-s nekkni s Leqbayel tagi? Ur nesɛi ara s Leqbayel, a yelli nekkni taqbaylit, nekkni nḥerz-itt. Nekkni ur nesɛi ara ccɣel-agi, a yelli. Ah? Nekkni nḥerz-ikent. Ah? Jamais, jamais, jamais. لا يضربها على وجهها ولا على أماكن الرأس التي تؤذي، بل يضربها على بدنها ويفرق الضرب. كل هذا اختيار، اختيار لإجراء العقوبة. العقوبة. يوجد أي مانع من نظرية التطور إذا استثنينا خلق آدم؟ يعني مثلا لو قلنا إن الأسود Ay axeṣṣar-iw, ma d kra i ɣ-nḥemd aberkan. Ay axeṣṣar-iw, ay axeṣṣar-iw. هو ترى Ad kem-id-tas teqriḥt, ma tecbuḍ Ḥmed Aberkan kemmini. لماذا وقف التطور؟ Azem i tkeffart. Azem i tkeffart. Mu Ḥmed Aberkan, mu ulac ay yekkat s lɛaṣa neɣ s lḥida. متى سيدنا عامر؟ ناطرينه. ليش ما يستمر؟ Kif kif-iten akk. ليش التطور وقف عند مرحلة معينة وانتهى؟ Kif kif akk ɣer Rebbi n baba-s. Kif kif akk ddin Rebbi. قضية الضرب دي. Kif kif akk ɣer Rebbi n yemma-s. Ha-t-an anda ad d-tegrim après, a les Kabyles de service, ay arraw n leḥram yekkaten i Ferḥat, ay arraw n leḥram ur nebɣi ara l'indépendance de la Kabylie, ay ibaṭaren, a ccmayet, a rrxas, ha-t-an akken ad d-tegrim, ad tuɣalem d ssinima n Cengriḥa, d Tebboune, d Waɛraben akken ma llan. Twalam amek ara tuɣalem? Ha-t amek ara tuɣalem. Ha-t amek ara tuɣalem a rrxas. Twalam Ḥmed Uyeḥya? Twalam acḥal iǧadarmiyen d-yewwin Ḥmed Uyeḥya? Axi, ihi, asmi yuɣal d acikur, akka d-yas aṭeḥḥan afuḥan, akka ara d-tegrim, akka ara d-tegrim deg ifassen-nsen, kra n win ixedmen kra i tmurt taqbaylit, ad ixelleṣ. Ay acḥal, ay acḥal ferḥeɣ mi t-walaɣ akkagi, ay acḥal zhiɣ, way acḥal, way acḥal nnecraḥeɣ, ay acḥal, ay acḥal qqareɣ-as ahat aṭas ara yerren aḍar les KDS, ad d-mmektin mi ara walin ccɣel-agi, ad d-mmektin yemma-tsen, laṣel-nsen, ad d-mmektin tirugza-nsen, ad d-mmektin tamurt-nsen, akal-nsen, ad d-mmektin d acu mi qqaren laṣel. Muqlet ay atmaten. Muqlet. Muqlet. Wagi d aɛrab aḥraymi. Wagi umi qqaren aɛrab aḥraymi. Ha? Wala? Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunu fell-awen.